Assalamu alaikum kanalımızın görüşleri. Bugün 8. yanvar 2023 yıl maşın bazarda tutturduk. 2 bölüm kıldık. Ötken bazarda maşın az olan için 1 bölüm kılıyorduk. Bugün kadar kalitesi 2 bölüm buladı. Birinci bölümde çıkıp olan maşla 2. bölümde çıkıp mümkün. Bugün az sürgün basam kadar kalitesi yendeki bazarda sizler sorgan maşları köpüle tutturgu hareket kılamağın. Video devamında satılgan maşlardan arasında körsetip kettim. Ne kıldayım, alğanğa da satğanğa da bereketim besin. Kuda kalese kim niyet etip atqan bolsa, tez arada osı jılı niyetlegen maşınlarınızğa jetse bergeysizler. Biz onda videolarımızı basladık. Надежный потолок тартып койтты мен. Азыр Русланның өзі 95 кило, мен айтқанымды бір секіріп көреміз, батып қой. Ренерумнан келсеңіз, ренерум айтайын, 10% скидка бар. Так, 125 миллионға сатылды, 2018 жыл 125 миллионға сатылып атты. Пробег неше еді? 132 мың жүріп тұрды. Краска? Пятна бар. Майда жүзде пятна бар, иә? Пятна. Еш краски жоқ. Ага, краскасы майда жүзде. Так, 125-ке сатылды. Алған адам тойларға мінсін. 2009 жыл, мына сары матиздан басладық. Пробег істей ме? Неше болды екен пробегі? 200 мың пробег. Так, кожный. Шиқолларымыз қапланған. Қапыларымыздан сол қоңыр кожадан қапланған екен. 200 мың пробег дейді. Рулеміз салмастырылған. Так, колонкалар бар. Төбелеріміздан қапланған. Полный боялған ба сарға? Полный боялған екен. Іші сырты бәрі. Мотор қалай? Гарантия дейді моторға. Аха. Бензин, метан. Так. 2009 деп бағасы қанша? 40 миллион. Келісім бар. Договорға бар ма? 20-дан зият болса бар дейді договорға. Так. Айна қаншадан дөрі келеді ар жағы? 1.5-нан дейді. Айына 1.5 миллионнан. Басқа вариантлар бар ма? Автогарит шықпайды. Так, договорға бар ма? Наққа 40 миллион дейді, келісіп береткен. Люксті машина? Люксті. Телефон? 90-лық? 574. 75-70. 75-70. Қызықсаңыз, хабарласып сөйлесіп көре бересіздер. 2014 жыл. Нексия 2-ден көреміз. Так, сарға боялған ғой, иә? Родной ма? Қалай амасыздар ма? Так. Металлик. Яқтып мына балалар айтатқан екен ғой. Донс 1.6 кондиционер. Метан бар. Пробег неше болды екен? Пробег 450 бар. 450 мың пробег. Баламлар орташа. Так, видео регистратор, антирадарымыз бар. Метан бар. Удар-будар болды ма сонда? Удар-будар жоқ па? Да, біреуден алдыңыз ба? Қанша айтып отырсыз? 57 айтаман дейді. Келсеміз ғой. Договорға бар ма? Договорға жоқ. 57 айтаман дейді. Қарасатын жер бар ма? Жетпеген жағына 1-2 ай дегендей. Біреуде мысалы үшін 40 миллион болады, біреуде 35 миллион болады. Солай ма? Так, ұнайыз болса, басқа машина ала жақпан дейді, соның үшін сатып жатқан деген. 57 айтып отырды, келісеміз дейді. Қайыр машина? Люксіске. Телефоныңызды айтып жіберем. 700-дің өзі. Коды? 90-лық 700 84-78. Әне қызықсаңыз сөйлесіп көре бересіздер. Так, 97-ші жыл. Нексия 1. Пробег істей ме? Пробег істей ме? Неше болды? 583 мың жүріп тұрды дейді. Так.
салонлар. Тым жақсы деп айта алмаймын мен. Ақ болған екен негізі. Сарғы боялған. Ну бүгін сары машиналардан көплеп олайын деп тұрды. Қанша айтып отырсыз? 30 айтсыз. 30 миллион айтамыз дейді. Доғырға бар ма? Доғырға жоқ. Қайлер сету керек? Мотор май жемей ме? Мотор жоқ, мотор тұрып бәрі сақа. Аха, қада боламыз, жақсы ма? Балалар жағдайын қара. Аха, балалар оташа. Ата шірігі бар? 30 айтамыз. Келсін бар. Қара саламыз ба? Азғанда жетпеген жағына? 1-2 миллион болса қарасамыз. 1-2 миллион болса қарасамыз. Нөкс машина ғой? Қожелдің. Қожелдің машина. Телефонды айтып жіберем. 99. 99-дан 379. 81-36. Ха, Nexia 1 сұрағалар, дөргесе хабарласып сөйлесіп көре бересіздер. 2010 жыл. Matiz Best. Так, балалар орташа. Краска жағдайы қандай? Қайырлы сәттілі. Шергенлері бар, сол істетілген. Істету керек пе? Істетілген жоқ қой, а? Иә. Так, берлеріміз шерген жерлеріміз бар, істетілген жоқ дейді, родной. Пробег қанша болды екен? 324 мың жетіпті. Так, жалюзі қарасыз ба? Ау, жалюзі. Ааа, метан бар. Метан бензин. Так, машина істетілмеген деп асып тұр, шірік жерлер бар. Мотор қада ойламыз, жақсы ма? Жақсы. Қайырлығында кемшілік бар? Кемшілік сол. Кузовта, иә? Аха. Мотор май жемейді. Май жемейді. Қадағалар жақсы. Бағасы қанша? 37 айтамыз. 37 айтамыз. Келісім бар. Договорға береміз бе? Договорға 15 болса, сөйлесіп көреміз. 15 болса, договорға сөйлесіп көреміз дейді. Так, 2010 дедік. Телефонды айтып жіберем. 99. 99-дан 592 9207. Әне, Матис сұрағалар дүргесе қабарласып сөйлесе бересіздер. Так, 2012 жыл дейді, аяғы дейді. Сары боялған, ақ болған ғой, а? Ақ болған дейді. Удар-удар бар ма машинада? Таза ғой, а? Балонлар жақсы. Аха. Балон пакет. Жақында бас. Көріп тұрды? Төрт амортизатор, төрт балон басылған. Таза. Мотор саз, май жемейді. Мотор саз. Пробегі қанша болды екен? 234 болып тұрды дейді. Так, камера бар. Видеорегистратор бар. Антирадар бар. Метан бар. Так. Доғырға да беріледі деп отырыпты. 25 беру керек пе? Баста. 25 берсе қанша қалады? 75 қалады. 75 қалады. Ұлыма 100-ге бақылаймыз. Айына қаншадан келеді? Неше жылға береміз? 2-ден бе? 3 жылға дейді. 25 миллион болса, договорға алсаңыз болады екен. Наққа не? Наққа енді қайда? Наққа договорға бере қояйын деп. Аха. 70 айтып отырсыз. Наққа 70 айтамыз дейді, келсеміз дейді. Телефонды айтып жіберем. 91. 91-ден 372. 70-71. Нөксің машина ғой, а? Нөксің машина. Міне, қызықсаңыз хабарласып сөйлесіп көре бересіздер. 2016 жыл. Дамас. Қанша жүрді? Метан бар. 203 мың жүрді. Краскасы қандай бұның? Қандай бұның да керек. Келейді бұның. Яқ. Краскаланған жерлер бар ма? Иә. Удар-удар болмады машинада? Метан бар. Так, балонлар. Жақсы. Так, не салон жағдайлары. Қанша айтып отырсыз? 70 миллион. Договорға бар ма, жоқ па? Тек наққа ма? Нақ пен автокредит. Қайырлы машина екен? Кегелі. Кегелі. Телефонды айтып жіберем. 91. 91-ден 307. 37 87. Әне, қызықсаңыз сөйлесіп көре бересіздер. Де достар, сырттағы машиналардан бір қатар түсіруге әрекет қылдық. Енді әзір қолдан келгенше ішке кіріп, іштегі машиналарды көрсетеміз. Келіп отыр машиналар.
Azar işke kiremiz. Ötkende sorup atkanlar darızam nekta mine. Burunğu darızdan ötketemiz, Sakarya kiremiz. Mine qatarda köşnanlarımız var eken. Time boldu köşnan. Assalamu aleykum. Qalay amansız Arman? Barun. Жаңа жылдар менен. Амандык арасын эзбе. Жаңа жыл һәм кутуу боло берге. Бириңиздин һәммеңиздин талабыр моңуңуз берге. Я Алла парвардыгар. Елимиздин халкыбыздын тынчтыгын, елимиздин халкы амалын берген. Һәммеңиздин талабыр моңуңуз бириңиздин берге. Жашыга бакыт берге, дәүләт берге, аларга иман берге. Аларга бакытлы гарлык берге. Өнө бесиңер омон экен. Амин. Амин. Улат саудагыңыз боло берсин. Рахмат. Кубатага тайын болду көшөм мен. Кире беремиз. Жигирма биринчи жыл Колт. Экинчи позиция го, я? Метан бар. Экинчи позиция 30 000 жүргөн. Почти 31 000 болду да. Так. Краска таза го, я? Канча деп атырсыз? 155 миллион айтылып атырды. Мына капта кредит. Варент барын басқа одан басқа. Договор жоқ қой, а? Нақ бүлін автокредит. Телефон? 651-0870. Коды? 90-ның. 651? 0870. Әне қызықсаңыз, қабарласып сөйлесе берсілер. Каптива нешінші жыл? 13. 2013 жыл. Метан? Метан бар. Сағыш ма? 120 мың жүрген. Танырыпқа ұқсатнама бар. Так, салонун жадылар жақсы. Метан бар. Тонер күсін ұқсатамасы бар. Краск таза қоя? Краск таза. Мотор нешелік? Үшілік. Аха, алды арт тартады. 4x4. Қанша бақасы? 230 айтамыз. 230 миллион айтаман дейді. Келсін бар. 3-ға 4 бұл шеңе. Автокредитке өтпейді. Доғырға? Яқ, доғыр жоқ. Доғыр жоқ. Басқа қандай вариант бар? Тек, машина алмастырамыз? Машина алмастырамыз. Жай ғана? Жайға алмастырмаймыз. Машина болса алмастырамыз. Батарея бар. Нақ? 120. 120 мың жүр тұрды. Қожел. Телефоныңызды айтып жіберіңіз. 91. 91-ден? 301. 301? 30. 30-31. Қызықсаңыз сөйлесе бересіздер. Машина? Cobalt 2021 жыл автомат. 30 000 жүрген бе? 30 000 жүріп тұрды дейді. Болуына жақсы. Так, салонларым жақсы. Сихолполик линиялар бар. 31 000 жүрген. Салон көрінісі жақсы. Краска? Таза. Нерде тырналган жер бар ма тек? Боятка. Нома? Махабада тырналган жерибиз бар азгында. Басы жаклар таза го, я? Метан? Метан Евро 4. Евро 4 метанбыз бар. Бахасы канча? 160. 160 айтамыз. Келсемиз. Берилетин жер ме? Болатын жер 160 миллион дейди. Так. Телефон мынау ғой, иә? 99-577-0480. Мені қызықсаңыз, хабарласып сөйлесіп көре бересіздер. Так, достар, міне бұяғымызда асхана. Палау қанша? Палау. 20 мыңнан порс. Порс 20 мың дейді. Міне бұл жақта бөлеси, самсаларымыз пісіп жатыр. Бар бол, қалай амасыздар ма? Кіріп келе береміз сондай деп. 20? 21. 21. Кузов 21. Краска? Краска жоқ. Таза. Таза. Автомат. Жүргені қанша? 20 мыңнан жүрген бе? 20 мыңнан жүрген міне автомат. Так, метан? Метан бар. Краска таза дедік. Метанымыз бар. 20 мың жүрген. Бақасы? 145. 145 дейді.
Келсеңіз. Вариант. Кредит нақ. Алмастырмаймыз ба? Иә, иә. Бермейміз бе договорға? Иә, онда жоқ. Апта кетпен наққа. Телефон? 90-лық 705 28 98 28 98. Қызықсаңыз сөйлесе бересіз. Бияқсыздар ма? Нешінші жыл? 2019-дың ақыры. Жүргені қанша болды? 35 мың жүріп тұрды. Метан қойылды ма? Метаны бар. Қосымша не бар? Қосымша метан. Басқа еш нәрсе жоқ қосымша. Біздегілер үйде. Краска қандай екен? Ішінде краска жоқ. Бақасы? 105. Нелі кітті не бар екен? Петно бар екен. 105 айтып тұрмыз. Келсеміз. Автокредитпен нақ. Аха, телефон? 90-лық. 705. 28, 98. Қызықсаңыз сөйлесіп көре бересіздер. Так, 22-нің Кобалтынан көрек деп атқаларға мен 22-ші жыл Кобалт. 1200 бе? 1600 жүріп тұрды. Автомат коробка, майсон бар. Метан қойылмады, а? Метан жоқ, машин бензинде. Қанша айтып отырсыз? 175 айтып отырмын дейді. Таза Кобалттың бақаларын сұрағаларға. Бақалар сондай болып отырды. Нақ пенен автокредит қой, а? Автокредит пенен нақ. Қарасатын жерлер бар ма, а? Ондай жоқ. Телефон? 91 383 0001. Қызықсаңыз сөйлесіп көре бересіздер. 103-ке өтті ме? 103 жарым. Нешінші жыл? 22. Болады, тойлаған мұның. 103 миллион 500 мың сомға кеттің адамас. 22-ші жыл. Так, жүгілі сөріп атқаларға 1990-шы жыл жүгілі. Бір қата краска болған, а? Родной ма? Родной краска. Родной краска. Қапыда бар екен, а? Қапыда бар. Қапыда бар. Шірімеді ме сонда? Жоқ, астында шірік түспеген. Астында шірік түспеген. Молодец, жақсы сақланған онда. Так, балонлар мысы жақсы. 03 мотор, 06 ма? 06. 06 мотор. Капотта не? Краска бар ма? Жоқ. Өзінің жарығы ма онда? Так, машин көрінісі жақсы. Родной краска дейді. Ана қапымызда азғындай жарымында краска бар. Қалған жақтар родной деп атыпты, краскалар бірақ жарылған. Көп жүрмеген шығар, иә? Істей ме пробегі? Қанша жүрді? Көре бер. 75 мың дейді ғой. Так, қапыларымыз жақсы. Ішкі көрінісіміз жақсы жағдайда. Майтын қойған, мына шоқол полигамыз тастаған екен. 75 мың пробег дейді. Корок 4 пе, 5 пе? 4. 4-лік. Жағдай жақсы ма? Жағдай жақсы. Сәдем осы шум жоқ па? Аха, мотор саз. Қадавой саз. Машин профан екен. Әне, жүгілігін тәуірінен көлік дегенлерге. Бақасы 28 миллион айтылып атыпты. Доғырға береміз бе? Доғырға ойланып көреміз. Ойланып көреміз. Кемінде қанша болу керек? Ойланғанда. Жақсы абзорың, братан. Нөкс абзорың машина. 100% гарантия. Болды, болды. 5 миллионмен шыға ма? 5 миллионна көру керек, ойланып. Ойланып көрмеген ме? Аха. Так, договорда ойланып көреміз дейді. 5 миллион болса да ойланып көреміз деп отыр. Ақшаңыз азлау болса, договорға машина сізге атқандар. Бір сөйлесіп көресіз, егер бітіп кетсе, бір рахметіңізді айтып қоя бересіздер. Телефон мынау ғой, а? 99-дан 450 98 23 нөкстің машина, а? Нөкстің машина. Ана қызықсаңыз сөйлесіп көре бересіздер. 2018-ші жыл не басар атқанларға? Урбан ба? Краскасы қандай? Жоқ па? Краска родной дейді. Мынау заводской айна сондай ғой, а? Айна заводской темный ғой, а? Қанша жүрді? 133 мың жүріп тұрды. Так, айналамыз кнопочный, а? Істейді ғой. Аха, подогрев сидина, кондер, әммесі бар. Так, метан қайда? Метан бар, а? 90% бар. Бәрі істейді. Істейді. Ешқандай кемшілік жоқ. Так, пресеп бар ма? Жақында бар ма пресеп бірақ? Жоқ пресеп. Пресеп жоқ.
Так, жақында алдырдым дейді. Есеп тартқысы келіп отқан екен. Бағасы қанша болып отыр оның? 130 деп отыр. 130 деп отырмыз. Пробег неше дедік? 133,000. Келісім бар ғой, а? Так, бағасына 130 айтамын дейді. Келісеміз ғой. Договор алмастыру. Тек нақты ма? Кобалт болса алмастырамыз дейді. Қайыр машина? Нөкс районы машина. Телефонды айтып жіберем. 99. 99-дан? 754. 85-76. Ана Нива сұрағалар дүргізе қабарласып сөйлесіп көре бересіздер. Так, 2019 жыл Кобалт. Шокосы бөт дейді. Неше мың жүрді? 66 мың жүрді. Мотор ашылды ма? Клапанам күймеді ме? Краска теп кетпеді ме? Жоқ, еш жерінде. Таза. 66 мың жүрді дейді. 2019. Екінші позиция. Так. Салонның көрінісі жақсы. Метан бар. Краска таза. 66 мың жүрген. Бағасы қанша деп отырсыз? 440 миллион айтылып отырды. Варантылар қандай екен? Автокредит нақтан басқа. Сойхоме нақ пенен автокредит. Телефон 91-ден 927 92. Қай машина? Тақаташтың машина. Мына қызықсаңыз хабарласып сөйлесіп көре бересіздер. Так, Матиз 2013 жыл. Қанша жүрді? 190 мың жүрді. Краскасы қандай? Краска сырты боялды. Сырты боялды. Шеркілестетілді ме? Шеркі жоқ па еді? Артқы жерде бар еді. Сырты полный боялып кетті, иә? Удар болды ма ішінде? Удар жоқ. Қанша жүрді дедік? 191 мың жүрді тұрды. Простой. Метамыз бар. Так. Мотор жиналды. Мотор жиналды. Май жемейді. Қадауы жақсы. Коробка қалай? Коробкасын сас. Кемшілік? Кемшілік жоқ па? Почти жоқ есабы дейді. Так, 2013 Матизе. Бағасы? 50 миллион айтылып отырды бағасы. Келісеміз? Договор бар ма? Договор жоқ. Тек нақ па? Я қарасатын жерлер бар ма? Жетпеген жағына. Ондай жоқ дейді. Тек нақа дейді, 50 миллион айтамыз дейді. Келісім бар. Қайыр машина? Люкс. Люкс. Телефоныңызды айтып жіберіңіз. 91-ден 377 95-84 95-84. Әне қызықсаңыз қабырласып сөйлесіп көре бересіздер.